Der Lorenz war bald erstickt, weil er so gierig gessen hat. Aber der Pfarrer hat ihm s Leben gerett und bleibt z Lansing. Und der Lorenz geht bei ihm beichten und schenkt ihm a Fahrradl. Der Joschi fangt als Kellner im Wirtshaus an und dät gern in d Hüber von der Sarah und derer sein preißischen Onkel einziehen. Aber weil er dem sei Gspuse a alte Schachtel geheißen hat, is der zuerscht dagegen. Aber schließlich lasst er sich do noch rumkriegen. Josie mag sein Purzeltag net feiern, aber die andern kriegen's dran und locken's an, indem dass s' en Einbruch vortäuschen. Kathi wird von Michi gpflanzt mit einem blöden Indianerbrauch, wegen ihrer Jacken aus einem falschen Lampepelz. Und sie kriegt ihn dran mit einer extra Rassen-Leberkassemmel. An die Dutten hat's a Wimmerl und auf den Beutel, wo s' das Netz einhängt, macht's des weg. Da lassen sich die anderen Landweiber aa ihre Beuteln ausbessern. Wie ihr aber nachher der Rolli sagt, dass des lauter alte Beuteln han, lassen sie ihre Falten und Runzeln do wieder drauf. As Berli kann so gut Französisch, dass d' Weiber ganz wach werden. Und des gfallt nachher an Hummerl gar net so extra. Der Sarah sei preißischer Onkel möcht seiner Gspuse en Heiratsantrag mache. Und e Brieftaub sollt ihrer den an Holzhaus zutragen. Weil s' aber mit den Viech net gscheit umgehen können, verscheuchen s' es wieder und nix is mit dem Heiratsantrag. Fanny steigt mit sein Alten zu einer Brotzeithitten auf. Und da beschließt's, dass er's do net verkaufen wird.